Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơ̆ng klăm anai kâo kiăng ră ruai biă tơlơi khăm min kơ Čuăn Rơmah. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi ñu pơhiăp. Jing ñu tơpul đaŏ kơ Đêga kơ ƀing ta, jing ñu laĭ ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh, ta đaŏ kơ Phunrô, đaŏ kơ Prăng, đaŏ kơ Mi. Tui anŭn mơ̆n ñu laĭ gah tơpul đaŏ Đấng Krist ăt hrup anŭn mơ̆n, ñu laĭ ăt đaŏ Phunrô mơ̆n, ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Samơ̆ tui anŭn dơ̆ng, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ơi Čuăn Rơmah laĭ kơ ƀing ta tui anai met wa ayŏng adơi. Laih anŭn laĭ kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn lŏn ia kơ ƀing ta gah lăm Central Highland of Vietnam anŭn lĕ, jing ñu anŭn lĕ ƀu djơ̆ lŏn čar kơ ta ôh, lŏn čar Việt Nam. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui kâo ƀuh, ƀiădah anŭn kâo ƀu kiăng kơdŏng ôh tơlơi pơhiăp ơi Čuăn Rơmah anai. Yua dah hơget lĕ, yua đưm đă ră hlâo adih ñu ăt ƀuh mơ̆n, mơ̆ng pă amĭ ama ñu tơkeng kơ ñu. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, yua kơ rơgao hăng tơlơi prăk kăk kơ kơnuk kơna cộng sản, yua tơlơi mơak klă, ñu hmâo prăk mah, laih ñu glaĭ pơ Việt Nam, ñu kĕ glaĭ kơ ană ƀôn sang. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tui tơlơi ñu khăm min, laih anŭn ƀăng kênh channel kơ kâo ră anai, jing ñu hăng tơlơi anŭn ñu pơhiăp. Ƀiădah anŭn ñu brư̆ thŭn brư̆ tha laih, samơ̆ kâo min ñu lĕ, ñu nao pơ čar Mi lĕ, ñu hrăm hăng tơlơi hiam klă mơ̆ng čar Mi adih. Ƀu thâo ta met wa ayŏng adơi ah. Ñu đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, laih anŭn ñu ngă anŭn đưm đă ră hlâo adih ñu lĕ anŭn ngă cable. Cable anŭn lĕ ñu lĕ anŭn ñu ngă đa tơm đăp ayun hă adih. Laih anŭn hmâo anŭn chương trình anŭn ayun hă adih. Laih anŭn kơđŏt ia, laih anŭn ngă mơ̆ng pơdai, laih brơi kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui kâo ƀuh kâo pơlô. Ƀiădah ƀing ih thâo mơ̆n, plơi Ơi, plơi Dap, plơi Ring, wơ̆t hăng plơi Plŏk, plơi pơdih anai adih, gah tring Phú Thiện ayun pa ră anai. Samơ̆ đưm đă ră hlâo adih hăng iâu ayun pa ƀing gơmơi. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tŭm tơlơi hơdră kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă. Laih ñu pư̆ ia ayun hă anŭn. Laih anŭn ñu kiăng mă, laih hmua anih hmua lŏn đang kơ ană ƀôn sang ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n anih hmua lŏn đang kơ gơmơi mơ̆ng anŭn ih thâo mơ̆ met wa ayŏng adơi, 10 hekta. Lăm čư̆ Pha Yang pơtao kơ đưm đă ră hlâo, pơtao kơ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, Pha Yang anŭn lĕ anih hmua lŏn đang gơmơi, ơi yă gơmơi met wa ayŏng adơi ah. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n. Laih anŭn ƀing ñu pư̆ hĭ đăp ayun hă anŭn, ô ƀing Yuan mơ̆ng Bắc adih nao mă hmua ră plơi Ơi mơi anŭn. Laih plơi Dap, plơi Ring. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ih ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta ƀu hmâo lĕ tơkeng mơ̆ng Hà Nội adih met wa ayŏng adơi. Čư̆ čan Yuan anŭn ta ƀu tŭ, kơnuk kơna cộng sản mă lŏn ia ta đuaĭ đač, mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Laih ama kâo laĭ kơ ñu, ñu taih ama kâo truh djai ră anai. Tui anŭn mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ ơi Yuan ră anai, kâo kiăng pơtă ih wa. Laih ih dŏ čar Mi, ih glaĭ Việt Nam hiam mơ̆n, hăng tơlơi anŭn lĕ tơlơi ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng tơnŏng, laih ƀơ̆ng pôn lun pit kơ ih pô, laih rơmơ̆ng muă, laih anŭn hiam tơčan kơ ih pô. Samơ̆ tơdah ih ƀu kiăng ôh hăng tơlơi đaŏ ôh gơmơi, kâo mơ̆ng kơ kâo ăt ƀu hmâo pơgŏ ih lơi. Tơdah ih ƀu kiăng ôh ană Jrai ƀai ƀing gơmơi, kâo hmâo pơgŏ ih lơi. Samơ̆ kâo pap drap kơ ih yua kơ ih tha laih. Kŏ glô kơ ih ƀu hiam tơ̆ng tah. Tui anŭn mơ̆n brơi kơ ih pơdơi bĕ tơlơi pơhiăp tơduă kơ ƀing ta. Yua dah kâo ƀu kiăng ôh pơdŏng glaĭ kơ ih pô. Samơ̆ tơlơi pơhiăp kơ ih anŭn ih đaŏ hơget tŏ, ih đaŏ yep ih pô, đaŏ ih pô, đaŏ drơi ih pô, đaŏ sang anŏ ih, đaŏ bơnai, đaŏ ană ih, đaŏ čô ih, lĕ mơngai ih. Anăm tĕk rơwek ôh bruă kơ ƀing gơmơi ngă. Samơ̆ tơdah ƀing ih ƀu mưn ôh, kơnuk kơna cộng sản krư̆ ih mơ̆ng sang mơnă, đưm đă hlâo adih tui anŭn. Yua dah mơ̆ng anai, ƀu djơ̆ kâo chống ƀing đảng Cộng hòa, ƀôdah kâo chống đảng Cộng sản ôh. Yua kơ kâo kiăng hơduah glaĭ tơlơi hơdip ta ană mơnuih, hrup kâo pô ră anai. Kâo kiăng mơ̆ kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Yua hơget lĕ, kâo đaŏ Ơi Adai kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Kiăng tơlơi hiăp kơ gơmơi pô, tơlơi ră ruai Jrai kơ ta pô. Ƀu djơ̆ ôh kâo kơdŏng glaĭ đảng Cộng sản. Lu mơnuih laĭ kơ kâo hil kơ Yuan, kâo ƀu hil kơ Yuan ôh. Yuan hil kơ kâo. Yuan mă anih hmua lŏn đang kâo. Yuan prai anih hmua lŏn đang plơi klô pơtao juah rơga kâo. Kâo ƀu hil kơ Yuan ôh. Tơdah kâo hil kơ Yuan, kâo nao pơ Hà Nội adih, kâo klĕ dŏp, kâo djrai amĭ ama ñu, kâo taih pơdjai ñu, laih anŭn kâo ngă lu mơta soh sat. Samơ̆ kâo hmâo ngă soh sat hơget ôh. Yua hơget ƀing ih huĭ đơi yua tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, ơ wa Yuan ah, kâo pơtă brơi kơ ih dơ̆ng. Mă kiăng ih nao truh pơ čar Mi, ih ƀuh laih mơnơ̆ng tơlơi pơdrŏng sah pơ čar Mi. Ih ƀuh laih tơlơi rơgơi Mi. Samơ̆ yua hơget ih ƀu hrăm hăng tơlơi rơgơi anŭn lĕ? Yua hơget ih dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, laih ñik ñak glaĭ ană ƀôn sang, laih anŭn ngă tơnap kơ ană ƀôn sang, laih hil nik kơ ană ƀôn sang, laih tơlơi krŭ ih, đưm đă hlâo adih kâo hmư̆ ih dŏ amăng sang krư̆. sang mơnă, laih ih tơbiă mơ̆ng sang krư̆ dơ̆ng ih yua thu thập thông tin. Laih anŭn ih ngă, laih arăng bảo lãnh tui ñu đưm đă arăng hlâo tơpul laih nao sang krư̆ arăng tui bảo lãnh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ră anai. Tơdah ih dŏ pơ anai tŏ, ih ƀu dŏ pơ anai tŏ, ih glaĭ ƀĭ mai tŏ, laih anŭn glaĭ plơi Thái tŏ. Samơ̆ hơget kâo kơdŏng ih hă? Hơget kâo nao mă dram gơnam kơ ih hă? Hơget gơmơi ngă sat kơ ană ƀôn sang ih plơi pla plơi Thái hă? Yua tui anŭn mơ̆n ih hiăp lĕ ih hmâo mơ̆ng kia lĕ ih khŏm mĭn, ih hmâo akŏ lĕ ih khŏm mĭn yơh, laih anŭn ih mơ̆ng bah ruah mă tơlơi pơhiăp kơ ih hiăp. Ră anai kâo pơhiăp, kâo pơr đĭ media anai, ƀiădah anŭn kâo ƀu hmâo kơdŏng kơ ih ôh. Kâo ƀu hmâo dŏng ană bơnai ih, kâo ƀu hmâo hil ană mĕč, ană tơčô ih ôh. Kâo laĭ yua dah kơnuk kơna cộng sản ñu ngă hơdră ƀu djơ̆. Tơdah ih lĕ ƀu dưi dŏ ôh pơ sang plơi Thái ih, kâo ƀuh ih mơñum pai ring roi, ƀiădah anŭn ngă kơ gơ̆ng jơlan, ƀiădah anŭn quay lăm Facebook, laih anŭn đĭ sang tơ̆n ya sang ih. Ơ, wa, čuăn rơmah ai sang ih pơdrŏng laih. Ih mơak laih, ih klă laih, ih wơr laih ƀing phun rô. Đưm đă ră hlâo tih ih nao krư̆. Yua kơ tơlơi krư̆ ih lĕ, yua kơ ih ngă nao bruă kơ cable. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n, bruă anŭn lĕ, ih kăn gao laih, ih ƀuh laih, mơ̆ng anai ih tha laih, tơ ih hiăp lu tơ mơ̆n. Yua dah tơlơi hơdip ih ƀu sui tah kơ tơlơi. Yua hơget lĕ, kâo laĭ tui anŭn. Ih ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ đang nao pơ Washington tih, tơdah ih hmâo tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi. Tơdah ih rơgơi lĕ ih nao pơ Geneva tih, ih khăp kơ ană ƀôn sang, ih khăp kơ ană plơi pla anŭn tơlơi rơgơi kơ ih pô. Kâo ră anai hơget lĕ ih hil lĕ. Yua hơget lĕ, kâo hiăp hăng tơlơi đah kơ ƀing ta. Yua hơget lĕ, yua dah kâo ƀu tŭ ư bruă ƀing cộng sản ñu ngă, kâo hmâo hil pô Cộng hòa, wơ̆t kâo ƀu hil cộng sản lơi mơ̆n. Kâo kăn hil ƀing pô Yuan ană plơi pla lơi mơ̆n. Pơ ƀing kơnuk kơna cộng sản ƀing djă akŏ ñu nao ba ană plơi ñu mă lŏn tơnah kơ ih anŭn ih hil mơ̆n. Ih mơak mă pran jua ih, tơdah kâo rơngiă lŏn tơnah. Ră anai kâo rơngiă lŏn tơnah ih thâo 10 hecta. Ih thâo laih plơi Dap, plơi Ơi, plơi Ring. Ih thâo laih hă? Lŏng Hô ih thâo mơ̆? Lŏng Hô đưm đă hlâo tih ƀă dah ih čơđai anai ih kăn gao mơ̆n. Ƀơi anŭn lĕ, ƀu djơ̆ lĕ ană lŏn ia kơ Yuan ôh. Kăn ƀu djơ̆ đăp Ayun Hạ lơi mơ̆n. Tơdah ƀu hmâo đăp Ayun Hạ, ană Jrai ƀai ta tŭ hơdip mơ̆n. Wa, kâo laĭ kơ ih. Pơtao čư̆ Bia Peng, đưm đă ră hlâo tih ih thâo pơtao Jrai. Ƀiădah pơtao Ơi Tŭ, pơtao Ơi Jơlơi, đưm đă ră hlâo tih ih thâo. Samơ̆ ră anai ih ngă mă. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n mơ̆ng anai kâo pơhiăp brơi kơ ih thâo hluh. Tơdah ƀing ih kiăng kơdŏng glaĭ anŏ dŭm tơlơi anŏ črăn ƀu djơ̆ anŭn, kâo laĭ sĭt mơ̆n, tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ruah mă tơlơi pơhiăp hăng kâo, ƀiădah anŭn ruah ană khăm mĭn amăng video anŭn mơak mơ̆n. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Lu črăn. Tơdah ƀing ih hmâo ƀơ̆ng, hmâo huă, hmâo tơnap laih dŏ čar Mi laih. Bruă ƀing ih anŭn. Samơ̆ bruă kơ gơmơi lĕ hơduah tơlơi hơdip ta, ană mơnuih gơmơi lĕ gơmơi kiăng mơ̆n hơduah tơlơi hơdip ta. Mơnơ̆ng hơget gơmơi ka hmâo, mơnơ̆ng hơget gơmơi kiăng. Samơ̆ anăm kơtăl hal ôh. Yua hơget lĕ kâo ƀu kiăng kơdŏng glaĭ kơ ƀing ih ôh. Samơ̆ yua hơget ƀing ih kiăng kơdŏng glaĭ kơ gơmơi. Hơget gơmơi ngă soh hăng ƀing ih. Hơget gơmơi ngă ƀu djơ̆ hăng lăm pran jua kơ ƀing ih. Ƀing ih kiaŏ tui Việt Nam, ƀing ih kiaŏ tui. Ƀing ih ngă gơ̆ng jơlan kơ ƀing ñu, lĕ khăp kơ kơnuk kơna cộng sản lĕ khăp. Samơ̆ gơmơi ƀu hil kơ ƀing ih ôh, yua hơget ƀing ih nao pơrmơi, pơrmut kơ gơmơi. Laih tui anŭn mơ̆n tơlơi đaŏ kơ gơmơi ră anai. Gơmơi đaŏ kơ yet gơmơi pô, gơmơi đaŏ kơ ană mơnuih tŏ, đaŏ phun rô tŏ, đaŏ Prăng tŏ, mơ̆ng ai gơmơi. Yua tơlơi anŭn lĕ, arăng laĭ anŭn freedom of religion. Ƀu djơ̆ arăng kăm kơ gơmơi, ƀu djơ̆ arăng brơi ôh hăng tơlơi anŭn. Tơdah arăng brơi, trừ trường hợp, tơdah lĕ quốc tế ñu brơi anŭn gơmơi thâo ngă, samơ̆ quốc tế ră anai ñu tŭ ư hăng dŭm tơlơi gơmơi pơhiăp. Ñu tŭ ư mơ̆n hăng hơget gơmơi hơduah ră anai. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ ih lĕ hmư̆ công an cộng sản Việt Nam ñu hil kơ ih, ih huĭ kơ djai ih glaĭ Việt Nam. Samơ̆ ơ wa, sa hrơi tơdơi ih ăt djai mơ̆n. Mơ̆ng anai ih hil lu kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih hil yơh. Yua kơ hrơi blan kơ ih lĕ. Ih ƀu thâo hrơi djai, ƀôdah ƀu thâo hrơi ruă. Samơ̆ mơ̆ng anai dŏ hơdip ih hil yơh. Yua kơ gơmơi klĕ mơ̆ klĕ kơbao ih lĕ. Yua dah gơmơi ngă sat kơ amĭ ama ih lĕ. Yua gơmơi tŏh jră ih lĕ. Tui anŭn mơ̆n ih hil kơ gơmơi. Samơ̆ brơi kâo klô ih mĭn biă. Hơget gơmơi ngă soh kơ ih. Yua tui anŭn mơ̆n ih laĭ ƀing Jrai ta mluk, ƀiădah anŭn Jrai ta pơtô, wơ̆t hăng Jrai ta đaŏ phun rô đaŏ Prăng. Samơ̆ kâo laĭ brơi kơ ih tui anai tơ̆. Tơdah ih ƀu thâo ôh phun rô mơ̆ng blung, ih ƀu hmâo tơbiă pơ čar Việt Nam, tơbiă pơ čar Việt Nam nao pơ čar Mi ôh. Mơ̆ng anai ih hmâo prăk kăk, ih hmâo asơi huă, ñăm ƀơ̆ng tơnap, hlung ih pơtŏng, laih anŭn dơ̆ng rơmơ̆ng rơmuă, ih hil laih glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai, ơ wa čuăn ah. Tơlơi hiam mơ̆n klă mơ̆n ih khŏm mĭn brơi kơ kâo. Samơ̆ mơak mơ̆n, tơdah tơlơi pơmĭn kơ ih hmâo plih biă. Yua kơ lĕ mơi ƀu hmâo kơdŏng kơ ih ôh. Tui anŭn mơ̆n mơi ƀu hmâo kơdŏng kơ ih ôh, ih anăm hiăp sat ôh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih anăm ngă ôh, anŭn thâo tui. Hơnai ih ngă ang. Sa hrơi tơdơi anŭn, ta lĕ tơnap tap mơ̆n tơlơi hơdip kơ ană čô kơ ih. Yua kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Djơ̆ yơh, tơlơi hơdip kơ ih, ih hiăp kơtang tơmăn ră anai. Samơ̆ tơlơi hơdip kơ ta, mơ̆ng ta tơkeng, ta hmâo yơh, tơlơi anŭn tự do ră anai, tơlơi freedom. Samơ̆ kâo laĭ kơ ih ră anai, anăm ngă ang ôh, sa hrơi tơdơi, tơlơi ngă ang kơ ih či truh kơ ih, wa. Ih anăm ngă ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang, ană ƀôn sang dŏ lăng kơ ih ră anai. Hơnai ih laĭ ih kơtang, hơnai ih laĭ ih dŏ hmâo pran. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ih tha, hơget ih dưi ngă. Ih glaĭ Việt Nam, hơnai ih laĭ Việt Nam mơak hăng ih, công an mơak hăng ih, sa hrơi tơdơi arăng pơhiăp Việt Nam djai. Kâo laĭ tơpă ih anŭn, yua kơ lu ƀing Jrai ta, lăng wa Siu Čai. Wa Siu Čai hlak hlâo tih ñu, tơčao tui tơlơi hơkrŭ samơ̆ đŭt anŭn ñu glaĭ Việt Nam, tŭm hrơi ñu glaĭ Mi djai. Tui anŭn dah. Ƀiădah tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai anŭn mơ̆n. Hơnai ih dŏ hơdip, ih hiăp mă tŏ, hiăp sat kơ ană ƀôn sang, hiăp sat kơ kâo. Ôkê. Yua dah kâo thâo, kâo thâo krăn kơ ih wa. Kâo thâo krăn kơ ih dai. Yua kơ mă rup ih anai, yua kơ ih hiăp, hmâo mơ̆n ană črăn djơ̆, hmâo mơ̆n ană črăn ƀu djơ̆. Yua kơ tơlơi ƀu djơ̆ ră anai, ih khŏm mĭn tơ̆ng lĕ ƀing Đêga lĕ đaŏ phun rô. Lui Yuan laĭ kơ mơi, ih lĕ laĭ kơ mơi. Kiăng đaŏ kơ ih, đaŏ kơ ih, đaŏ kơ tơlơi kơ ih. Ih ƀu thâo pĕ phŏ, ih ƀu thâo ngă kông jơlan, lĕ ih sa ngă kông jơlan lor, ih sa ngă kông jơlan lĕ, ih sa kông jơlan brơi sang anŏ, ih lĕ ih ƀu ngă kông jơlan brơi kơ ană ƀôn sang ta ôh. Tui anŭn mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ kâo ră anai. Kâo kiăng pơhiăp ih hil kâo tŏ, ih jrăk ih mă kâo tŏ, ih iâu laĭ kiăng Ơi Adai prai kâo tŏ, iâu laĭ Ơi Adai, samơ̆ kâo hmâo Ơi Adai kâo ƀu iâu laĭ ôh wa. Mơnơ̆ng hơget kâo tui pơhiăp ră anai. Ƀiădah kâo djai anai, kâo djai gê, kâo kŏn hŭt ôh. Yua kơ tơlơi hơdip kơ kâo, Ơi Adai ñu ruah. Samơ̆ tơlơi djai kâo ƀu thâo tơlơi djai, ƀing kâo či djai kâo ƀu thâo, samơ̆ kâo kơnang kơ Ơi Adai. Samơ̆ mông anai, tơdah ih hil, tơdah ih iâu arăng ngă jrao, tơdah ih laĭ anŭn, aphrŭt Cộng hòa, kiăng klưh lĕ kâo ƀơi UN, wơ̆t aphrŭt Cộng sản, kiăng pơdjai kâo mơ̆n, ôkê. Yua kơ bruă anŭn tơlơi pơmĭn kơ ih pô. Ƀu djơ̆ bruă mơ̆ng tơlơi hiam klă mơ̆ ih hrăm mă mơ̆ng čar Mi, hrăm mơ̆ng čar Prăng, lĕ ƀôdah anŭn hrăm mơ̆ng sa hră, university yơh. Ih hrăm mă tơlơi sat ƀai, mơ̆ng pran jua kơ ih, mơ̆ng tơlơi ngă kơ ih, tui anŭn mơ̆n abih bang bruă. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi kâo pơhiăp Yuan kâo pơit nao kơ rơmah Yuan ră anai, brơi ñu hmư̆, lĕ anŭn tơdah hmâo glô kơ mĭn, lĕ mơ̆ng kia khŏm sŭ tơña, lĕ mơ̆ng bah ruah mă tơlơi pơhiăp, anăm ñik ñak kơ ană phun Đêga kơ ƀing ta, lĕ đaŏ phun rô, đaŏ Prăng, đaŏ Mi ôh, yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ƀu thâo hrơi pă ƀing ta ngă hơget ôh. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak, mơ̆ng hrơi anai tui kơ abih bang.